Hola amigos, ¿cómo están? Espero que se encuentren muy bien. Hoy vengo a enseñarles un nuevo ventilador que compré. No sé qué marca sea, aparenta un SMC amigos. Digo aparenta porque no sabría decir exactamente. Tiene nada más una tulipa porque la tulipa no es la original. Ni las agarraderas, ni las aspas, ni el soporte. Eso vinieron por parte mía que fue de refacción amigos. Igual la tornillería también fue por parte mía. Este ventilador lo había comprado de un chatarrero. Bueno, el motor lo había comprado de un chatarrero, amigos. Lo dieron en 120 pesos. Ya lo reparé, amigos. Ya reparé el ventilador. Ahí está la luz. Está pensando en eso. Ahora vamos a encender el ventilador por la velocidad más alta, que es la 3, de modo de verano. ¿Esta escena no te parece A día de familiar? hoy este ventilador se encuentra descatalogado. Lo que no sabría decirles es por qué tienda se comercializaba, pero si es un SMC, aparentemente entonces podría haber sido comercializado por Home Depot allí por los años de 80s, 90s. Aunque también podría ser un Hampton Billy Remark. Pero no lo creo porque no describe, amigos. Tiene un pequeño traqueteo, un pequeño desbalanceo, pero no pasa nada, amigos. Es parecido al que está allá, amigos, al Vietnam o al otro Vietnam que está allá, amigos. Vamos a pasarle a la segunda a modo de verano. Como les comento, amigos, un día pues yo fui pues a ese basurero, entonces yo encontré el motor y lo compré. Junto con este ventilador de acá, es un ventilador Record que también me tocó repararlo, amigos, y si funciona ya. Bueno, ya estamos en la segunda. La pintura del motor ya está muy desgastada. Me va a tocar también darle una pintadita nueva, amigos. Pasamos a tercera, la más baja. Esa es la tercera, amigos. Ahora apaguemos el ventilador. Ahí ya está apagado, amigos. O sea, ahí ya lo pueden ver. Ahí lo vamos a detener. Vicepresidenta. Ahí está. Estoy seguro de que solo escribí las palabras permanecer en Bueno, amigos, digo que aparenta ser un SMS porque sí es parecido. Eso es todo, amigos. Muchas gracias por ver el video. Nos vemos hasta la próxima, amigos.